va ? Ça va, ça va. On commence une émission de cuisine, là, maintenant ? Ben oui, une bestiole a rant dan mon zié, donc du coup, c'est pour ça. Une bestiole ? Oui, une bestiole. Ah, d'accord, i manz ali, moin, mi manz lé bestiol, moin. Non, non, sa sé bann ti moush, bann ti moushron, ke pa koman i apèl sa, mé sé akoz, ben, la pli, solèy, loraz. Ah, mé ouais, nou na télé dèrièr, an plis. Voilà. Donc, du coup, c'est pas la même tête, mais bon, voilà. Donc, nou sa komansé, nou na lékip de Saint-Pierre, le Crabian. Ouais, Jean-Gaël. Jean-Gaël. Non, pas Jean-Gaël Honda. Jean-Gaël Honda. Honda Sita. Hein ? Politique, hein ? Oui. Pour les élections municipales de 2026. Et donc, quoi de mieux pour un malbar que faire un massalé pou nou ? Sa fé in masalé kabri. Et puis poisson aussi, hein. Ouais, poisson aussi. Poisson de Terre Sainte, là. Poisson des pêcheurs de Terre Sainte, là, hein, ouais. Et en plus, ouais, il est d'origine ici, hein, donc, ah, ouais, ouais. Bon, mé i goutera pa, sa va dir, c'est bon, mais voilà. Donc, ben, nou lé an pleine préparation, là. Donc, on a beaucoup de petites mains. Donc, vous allez très, la place, c'est la place sur la table. Ouais, ouais. Donc, lès aou alé voir sa, pi bon, alé voir. Ah, mèm sa, ouais, in kou Milien, moin. Ouais, in kou Milien, kosa la fé. Ah, Milien, kosa la arivé ? Milien, kosa la arivé ? Koman sa va ? Bonjour. Zordi, mi sa fé in tour de maji pou ou. Koman sa fé in tour de maji ? Toultan kan ou oi amoin la, koman ou oi amoin, ou ? Ah, mi oi aou, razé. Oui. Bien razé. Ouais, ouais. Ou fé pa solman Shrek. Koman i di sa ? Shrek, Shrek, Shrek. Shrek. É la, mi sa fé in tour de... Mé ti fé pa in anvèr proshèn foi, moin. Mi sa fé in tour de maji. Oui. É mi sa fé pous mon moustas instantanéman. Ouais, voilà. Brrr. Kanal Austral, lé mazistral. Ah, mé i fo tourn lo moustas anlèr konmsa, la. Richard, t'as vu comment Milien... Ouais, je vois Milien là, je vois Milien là aussi. Ah, tu vois Milien aussi. Partout. Je suis partout. Sitaran, Sitaran, viens pas. Viens pas, viens pas. Alors, Kanal Austral, mi koné pa koman i fo dir, mé i fo pa dir. Kanal Austral lé dan la plas, partou sa i pas. Lé bon. Alors, big up Kanal Austral, big up Jean-Claude Coindin, big up lot boss, Christelle Coindin, big up Mami Charlène, big up Richard, big up lékip Kanal Austral, big up Kanal Austral Madagascar, big up Kanal Austral ousa li lé. Ouais ! Koman i fé ? Fé karton, koi. Bon, moi, je vais voir les autres, moi, là, parce que ça a commencé de l'autre côté, là-bas. Ça a commencé, ça a commencé. Koman sa va ? Ou déza la mèt aou an lay ? Oui, banna la mèt amoin an lay. É ti vé pa dansé ? Non. Non, parske kan i dans pa, i done aou in gous lay plisé. Oui, dan tan lontan, pa mintnan. Mé ti vé pa dansé, bin, done amoin lay. I done aou lay pou plisé. Bin, mi plis. Bin, lé bon, plis. Mi koné pa ziska kèl èr ma plisé, mé ma plisé. Ah, bin, non, in tan va fini, sa. Ouais, ouais, tout zafèr néna in débi, néna in fin. Eh bin oui. Voilà, voilà. Regard koman banna lé aktif la. Oh la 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 la. Jean-Gaël, koman sa va ? Lé la, lé la. Ou lé bien ? Anda lé la. Anda lé la, hein. Ouais, Anda lé la. Anda lé, konm ou voi, dan la viann kabri, avèk lé zami du Sud. Exactement. Les amis de Saint-Pierre. On a tout le monde avec nous, Madame Nassibou, Madame Kerachni, Lucie Kerachni. Voilà, Monsieur Joël. Joël, Monsieur Nassibou de l'autre côté là-bas. Et là, nou na kisa an fas de nou ? Francis. Francis. Et après ? Monsieur Carpaille de Saint-Pierre. Carpaille de Saint-Pierre, Francis Chalachen. Alors, Jean-Gaël, yes. Dé k'ou la arivé la, mèt aou konmsa pou koup kabri, parske sa fé koi, la, in masalé kabri ? Un malbar, en général, il fait un massalé cabri, non ? Mais pas n'importe quel massalé cabri, ça fait. Non, c'était une recette que ma grand-mère, elle faisait, c'est massalé cabri avec zantak dedans. Zantak. Le zantak qui sort de l'entre-deux, le cabri sort Saint-Pierre, la poudre massalé, c'est monsieur Nassibou l'a fait. Lé bon ? Le kaloupilé, c'est monsieur Carpa, il a tiré ça à Ravite des Caves. Mi pans ke nou... Lé bon. Mé zis, i fo pa nou tronp de vil, parske zis in ti vil, in ti pé pli o, néna Saint-Jacques-Barreau laba, hein. Le safran. É mi rann omaz a mé kamarad de Saint-Joseph. Le safran, i sort de la plaine des Grecs. Ouais. Méyèr safran de La Réunion. Ouais, lé bon, alor, lé bon. Moin, mi fé in jeu de mots sur zantak, konm monsieur Tiennakoun, mé la ou la koup amoin, ou la, ou la vi sa, koman i lé. Lé bon. Bon, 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 bon. É sa, sé sitrouy la, monsieur Nassibou, kosa avèk sa ? Sé i sort de la kour. Sé i sort de kour ? Hein, é sa fé in masalé poi. Là, je vais faire pois citrouille. Pois citrouille. Sa lé inkontournab, sa, dan la kuizine malbar, hein. Ah non. Dan la kuizine kréol, hein, an zénéral, hein. Ah oui. Voilà, hein, poi sitrouy. Tout demoun i èm sa, la. Voilà. Mais pourquoi il y a des crevettes ici ? Ah ben ça, c'est madame. Kosa néna dé krevèt ? Pourquoi on a des crevettes ? Madame. Hein ? Ça s'appelle camarons. Ah, ça s'appelle des camarons, hein ? Je vais faire une petite entrée fraîcheur. Entrée fraîcheur. Avec des fruits de la passion. Avec des fruits de la passion. Elle a, ah ouais, avec des citrons aussi à l'intérieur. Hein, parce que Saint-Pierre est réputé pour son citron. Hein ? Sé pou sa ke ma plant 50 pié sitron galé si mon térin Sin-Pièr laba. Une foi, ou rapèl, ou la ni oir amoin Sin-Pièr, shemin Boissy laba, ou rapèl ? La méyèr tèr pou fé pousé, sé Sin-Pièr. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Et là, tu coupes en petits morceaux comme ça. Là, je coupe finement. Je vais couper en deux le fruit de la passion. Ouais, aussi. Je vais les vider. Je vais couper, Tu enlèves les graines dans les fruits de la passion aussi. Oui, c'est ça. Je vais les mettre avec les crevettes. Je vais mettre un peu d'oignon, un peu de kotomili et à la fin, je remets dans le fruit de la passion. D'accord. Et ça, c'est très, très bon. Et tu vas faire comme une petite tartare de crevettes, hein. C'est ça, exactement. Ouais, exactement. Ouais, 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 d'accord. Et ça, en entrée, ça, c'est très, très bon. J'ai fait ça à Noël. Ah ouais. Une entrée fraîcheur. C'est parti tout de suite. Hein ? Et tu mets ça quoi, dans une emporte-pièce ou comment ? Là-dedans. Ah, là-dedans, carrément, d'accord, pas besoin d'emporte-pièce ou quelque chose. On jette rien, on reprend tout. J'allais te prêter mes emporte-pièces, donc c'est pas bon. On fait le comparatif à la fin. Oui, oui, non, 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 mais c'est bien là-dedans, hein, voilà. Il y en a qui font ça dans des ananas et tout ça, évidé. Toi, tu vas le faire dans des fruits de la passion, évidé. J'ai hâte de voir ça, hein, et surtout ton assaisonnement, hein. Tu m'attends, hein, tu me montres, hein. J'ai la pression, là, ouais. Non, mais pas de pression, parce que la pression, il y a que le citron qui est pressé ici, hein, il y a pas personne d'autre. N'est-ce pas, Jean-Gaël, hein, personne n'est pressé ici, hein. Ah, bah oui. En plus, fais attention, parce que madame l'avocate, hein. Ah oui, ouais, ouais, non, non, mais, non, ouais, ouais. Mais tu sais que ça se marie bien avec l'avocat aussi. Ouais, mais alors là, il y en avait pas, il y a que moi. Ouais, ouais, non, non, ça se marie bien. Moi, j'en ai, moi, là, regarde le pied, là, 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 là. Mais mon avocat, la grosseur in zèf, regarde. Hein, li lé ankor pti, hein, grosèr in zèf. Hein, mé fo li ankor in moi ou dé moi. Alor, sé lo zèf lé konm in zavoka ou sé lo zavoka lé konm in zèf ? Sé mon zavoka, la, pou linstan, li lé konm in zèf. Mé apré, domin, pétèt ke lo zèf sera konm in avoka osi, hein. Ah bon ? Bon, voilà. Le pli dir, sé de koupé la viann konmsa, an pti morso konmsa. Sé pou sa ke zot tout, hein, san éksépsion, la amenn zot kouto. Zot la marsh avèk zot kouto. Ah oui. Hein, é sa, i fo le souligné, sa, hein. Malbar i marsh touzour avèk son kouto. Ouais, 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 ouais. Arme blanche, s'abstenir. Ah. Hein, parske madame l'avocate va dire anou tout à l'heure, hein, que on ne marche pas avec de l'arme blanche, comme ça, on se fait arrêter sur la route, là, hein. Ah, là, ce sera de la légitime défense. Ah ouais, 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 sécurité dans le coffre. Donc, voilà, voilà, dans le coffre, dans le coffre, le coffre, hein. Donc on enlève la peau de la citrouille, hein. Ouais, ouais. Voilà, et coupé en petits morceaux. La peau avec. Hein ? L'autre laisse le morceau de la peau. Laisse le morceau de la peau, ouais. Voilà. Voilà. Et coupe un petit peu plus pour les morceaux aussi, s'il te plaît. On a l'impression, la, c'est madame qui commande, hein. Ah, vous connaissez, alors ? Ouais, ouais, ouais. Et heureusement, de temps en temps, on se rend un peu de la case, hein. Ben, ben, ben. Parce que sinon, ça, ah, tu me baisais. Hein, heureusement, on parle pas Anna Salom. Mais explique-moi pourquoi, parce qu'il a dit comme ça un jour que l'homme, c'est l'homme, après l'homme, c'est Anna. É moin, ma mèm kamarad i apèl Anna Salom. Mi di, té, sé touzour mon kamarad i pas desou. Bin, mi plézant, in jeu de mots. Ouais, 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 ouais. É sa, sé du pèrsi. Oui, tout à fait, oui. Pèrsi, poukoi sa ? On va faire une salade de museau. In salad de muzo ? Ouais, ouais, ouais. Sa, sé muzo ou janbon, sa ? Jambon et museau, juste en dessous. Janbon é muzo, parske le muzo dessous, hein. Voilà. Ouais, le muzo, konm le muzo, hein, pou demoun i koné pa, sé fromage de tête. Fromage de tête, hein. Voilà. Fromage de tête cochon. Donc, façon charcutière, hein, parce que c'est mon métier d'origine. Ah, d'accord, d'accord. Sa, fo bien présizé sa. Parce que monsieur Francis Chanassang, c'est une grande famille de charcutiers de Saint-Pierre, que tous les Saint-Pierrois i koné. Ouais, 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 ouais. Mé Francis, ma touzour koni Chanassang, i vann de boi, i vann le fèr. Sa, sé nout bransh. Sé nout bransh, alor. Sé la bransh. Voilà, bin, la fé in ti koukou an pasan, alor. Dans tout domaine, voilà, voilà. La bransh pié de boi, alor. Voilà, on nourrit l'homme, nous, en général. Lé bon, ok. Voilà. Donk ladan, muzo, é ansuit janbon, pèrsi, zoignon vèr osi. Tout à fait, ouais. Voilà. Après, tout à l'heure, donc, on va rajouter quelques petits ingrédients pour donner du goût aussi. Bon, tu me diras tout à l'heure, hein. Tout à fait, tu vas goûter, tu me diras. D'accord, d'accord. Voilà. É sa, ouais, monsieur Massibon, on jette pas, hein. Hein ? Tout sa, la, on jette pas. Non, ou na zanimo. Ouais, na volay dan le fon laba, dan la zone. Moin, mi koz dan zorèy bann poul, moin. Bien sûr, ah oui. Ouais, ouais, mi di konmsa, sa, monsieur Nassibou la amenn sa. Ah ben. É donk, i fo ke, ben oui, parske défoi, sak i sort dan le sud lé méyèr ke sak i sort par isi, hein. Ouais, ouais, moin, mi koné bien zistoir gouyav péi, gouyav de Frans, la, moin, hein. Ouais, mé mèm isi, na gouyav dan le sud, gouyav de l'Est. Ou préfèr le gouyav péi ou le gouyav de Frans, ou Jean-Claude ? Moin, mi préfèr sèt de Frans, moin, hein. Ah bon, lé pli dou ? Non, sé pa sa, mi èksplik aou. Pa tou lé zour ou gout sèt le péi. Tanzantan, kan na in ti Frans i ariv la, ben, lé bien osi. Voilà. Ouais. Tous les jours. Donk i fo nou lé ouvèr. Faut être ouvert à tout. Ou zèt dan le fon laba. Oui, ou zèt dan le fon laba, hein, ou pas par odsi de la barièr. Fé atansion ke ou tonm pa par odsi de la barièr. Épi apré, ou zèt o fon. Ou va oir, banna i vien tout de suit, hein. Moin, mi kontinié touzour isi parske banna la di koudmin, sa, regard koman i tien le kouto konmsa. La, on diré banna la fé sa tout zot vi, hein. Ou la vi sa, hein ? Li lé bien ankadré ali, hein. Ouais, ouais, ouais. Non, mé ou nora bo dir sak ou vé, louti lé inportan, hein. Sé klèr. Louti lé inportan, hein. É aou, Jean-Gaël, ou la donn aou tout lé zouti k'i fo pou konkérir sèt komine de Saint-Pierre. Sa, sé in kouto ke mi itilizé a lépok, mi fézé la kuizine avèk papa, kan li té trétèr. Ah ouais, ouais. Moin la zamé kité se kouto-la. Ah bon, ouais. Sa i marsh avèk moin. É ou repas ali bien, touzour. Ou okip ali bien. É lé parèy pou la politik. Ah. Fo touzour repas son zouti. Exactement. Mé la, ou koné le méyèr zouti, sé koi ? Sé la dan. Ah, ouais, ouais, ouais. Tout kèr i konpran. Ouais, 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 ouais. Et Jean-Claude, on a une petite pensée pour Brigitte Waro, oui, qui devait être parmi nous, mais bon, la larg anou dernière minute, la parti. Ah ben, il y avait des occupations à faire, hein, ou presque à la limite des préoccupations, hein, qu'il avait. Non, elle est partie passer les fêtes avec ses petits-enfants. Ben, c'est important, hein. Voilà. Hein, voilà. On n'enlève pas les graines, alors. Et puis, ben, on aurait aimé avoir Jean-Charles. Ah, mon petit. On enlève, on garde tout, hein. D'accord. Et après, comme ça, ça croque bien sous la dent, c'est mieux, ça fait de la texture. C'est fondant, croquant. D'accord, faut pas avoir un trou dans la dent, seulement, hein. Sinon, ça rentre dans le trou de la dent. Ça fait de bien. Et après, ça fait un plombage au grain de fruits de la passion. On aurait aussi aimé avoir le petit frère de Jean-Gaël, Jean-Charles. D'accord, voilà. Mais prochaine fois. Eh, mais dis-moi, mais pourquoi tu coupes tes oignons avec un oignon dans le pointe de la, comme ça, kosa sa i vé dir, sa ? Parce que ça évite de brûler les yeux, monsieur, de faire pleurer. Mé non, sa sé bann vié gramoun la di sa, lé pa vré, siantifikman parlan, lé vré, sa ? Si, c'est vrai, si, c'est vrai. Lé vré ? Si, c'est vrai. Lé vré, alor ? Oui, oui, oui. Donc, il y a des choses qu'on ne peut pas s'expliquer, alors. Ah, mé èksplik pa, oui. Moin, mi kroi rienk sak mi voi, moin, mi suis comme ça, Thomas. C'est ça le problème. Essaye, tu verras. Et bon, je vais essayer la prochaine fois, et si ça marche, parce que le problème, ça marche que sur les gens qui croient. Ben voilà, ben, il faut croire. Ouais. Si tu crois, il y a pas de raison. Ouais, ouais, peut-être alors. Ouais, ouais. Moi, j'ai un médecin qui m'a dit, j'ai mal, je vais faire un truc dessus. Hein, mais un médecin, ou koné bann médsin. Un bon médecin ou bien un médecin lo sikré ? Non, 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 pa in médsin lo sikré. Bann médsin, ou koné la, bann, in malbar i fé pas, in malbar néna zafèr si li, tousa. Di amoin konmsa, li fé in afèr si moin, mé a in kondision, i fo mi kroi. Mé lo problèm, kan li tann fé si moin la, mon léspri lé ayèr, donk i pas pa ditou. Mon maladi lé la mèm, mon mal lé la mèm, mon doulèr lé la mèm. Aïe, aïe, aïe. Ah la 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 la. Sé maléré. Donk, sé pa in bon médsin. Non, sé moin pa bon, pa li. Ah, ou pa bon ? Oui, parske kan li fé in afèr si ou la, i fo ou kroi. Mé ou kroi pa. Eh ben, mi néna di mal. In pé tout zafèr konmsa. Mé tu sais, c'est comme ça. É pourtan, ou sé in mal. Ou la vi konmsa, mi gingn pi di rien, voilà, avèk dé trik konmsa, la, ou lé tout de suite, hein, ou gingn pi di rien. Alé, lé bon. Bon, mi lès azot prépar tout, mi revien talèr, lé bon ? Ok ? Mi sava, non, mé avèk zafèr konmsa, mi gingn pi di rien, kan ou la di ankor in afèr, la. Di pi rien. Ouais, non, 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 non. Mé alé vérifié. Oui, regard, é ou va oir. Hein, si vréman mi néna mal. Oui, regard si ou néna mal. Lé bon, hein, mé alé vérifié, hein. Bon. Lé bon. Ou mèt in ti pé lo zo osi dedan, alor. Ah, i fo. Fo in ti pé lo zo. Vréman, konm. Voilà sa, sé sa, an fèt, ma la apri a fé lo kari kabri avèk sa. Sa i gingn la moèl a l'intérieur, sé sa i gingn la moèl, é sé sa i donn lo gou lo kari kabri. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Ma vi ma mémé fé konmsa, i voyé défoi papa i mété sa, mé fé touzour siyé. Hein ? Kan zot néna la shans d'avoir kèlkin, zot i pé ashté lo kabri la, fé siyé. Ouais, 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 parske si o ka ou koup ali, li fé pa zékli. Li fé pa ti zékli. Sa lé trè dézagréab kan i manz kari kabri. Dakor, dakor, dakor. É sé sa ki donn lo gou. Sé sa ki donn lo gou, hein. Voilà. É aou, avèk in gro morso konmsa, kosa sa fé avèk sa, ou la ? Sa donn lo shat. Sa donn lo shat. Voilà, voilà. Non, fo lésé sa, ben. Ou voi lo ti morso. Sa i tourn, sa. Ouais, ouais, mé voilà, koman i lé la. Ah, moèl dedan, hein. Dan la moèl, hein. Ah oui. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Nou voi ali, nou voi ali, nou voi ali, ouais, ouais. É na la salad de lot koté. Enfin, c'est pas une salade, c'est, comment on peut appeler ça ? Une petite entrée. C'est une petite entrée. Oui, c'est ça. Ouais. T'as pas une machine pour couper vite fait, là, parce que ça fait un bout de temps là-dessus, hein ? La machine, c'est moi. Et là, tu as déjà préparé tes petits pots avec Ici, on va les remplir avec la farce. Le jus là-dedans, hein. Pour l'instant, il y a que les crevettes. Ouais, c'est ça. et les fruits de la passion. Et là, voilà. Et là, il y a les petits oignons qui vont arriver. Les petits oignons comme ça. Le kotomili qui est là-bas, on va le laver. Et après, on va les farcir. Ça fait comme un petit tartare. Un petit tartare, comme un petit tartare. Avec l'acidité, ça ouvre l'appétit pour qu'après, on... Ouais, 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 c'est super. Super, ça, c'est bien, ça. Voilà. Et un jus de citron à l'intérieur, hein ? Ça, on verra. Un vrai jus de citron. On verra. On verra, hein, parce que le citron apporte aussi beaucoup d'acidité. C'est ça, donc je pense qu'on va laisser Parce qu'il y a beaucoup d'acidité aussi dans le fruit de la passion, hein. C'est ça, ouais, exactement. D'accord. Mé di, sé pa nou ki komann, nou, opérationnel, nou pé pa fé nout afèr. Voilà, kotomili aussi dedans, alors, hein ? Oui, il y en a beaucoup. Parce que tout le monde aime. Tout le monde aime ce soir. Je sais que ça divise d'habitude, mais là... Généralement, ça divise, le kotomili, hein ? Ouais, c'est ça. Ouais, ouais, ouais. Tu aimes ? Oui, moi j'aime. Moi, je suis malbar, donc moi je suis obligé. Kosa sa, tout sa, sitron la, Jean-Gaël ? C'est la sauce citron. C'est un sauce citron, alors ? Voilà. D'accord, d'accord. Alors, c'est citron du verger. Voilà, pou koup sitron konmsa, i fo avoir in kouto ki koup bien, hein ? Ah. Sitron la kour, hein ? Ah, d'accord. Ou koné in afèr ? Non. Ou voi, kan ou park in sitron, sitron la, sé ou mèm la plant le pié la, lé toujour méyèr. Ah ben oui, ouais, ouais, ouais. Ou kèy lé frui k'ou la planté. Il n'y a pas de plus grand plaisir que de cueillir les fruits qu'on a plantés soi-même. Ouais, mi vien, mi vien, mi vien, ouais. Hein ? Kosa ou la vi konmsa ? Sa sé lé jamalak de mon pié, sa. Sa sé lé, ouh, gard sa. I trouv pi jamalak koméla, hein ? Non, non. I trouv in bon pé le né jamalak, mé jamalak li mèm i trouv pi. Mais ça, c'est une variété qui sort en Indonésie. Ah ouais, lé kosto, li, hein ? Ah, et il est sucré. Lé kosto, lé sikré. Fé in salad avèk oubien koman sa ? Ah, ben sa, sé pou manzé, i manz konmsa, hein, i manz natir, hein. Voilà, gard osi, hein. Hein ? Na le blan osi, hein. Ah, lé gayar, alor. Sinon, le blan. Mé dan lontan, ou lé alay dopi talèr la, lémision la komansé, talèr sa fini. Ou lé alay, ou kroi i fo tout alay la, pou... Ma di aou poukoué. Ben, la mizik i zoué, la di amoin plis lay, piske mi dans pa. Ah bon, voilà. Bon, kosa ou vé fé ? Lé bon, alor, oblizé plisé. Ben oui, ben oui, ben oui. Proshèn foi, mi rod in mashine i plis lay, hein. Mé sinon, osi, la poin, nou va invant inn. Ben, mi apèl madam plis lay. Mi di, kosa ou fé avèk tout sa mizik ? Eh, talèr ou di in afèr la, talèr ou di koman li la fé trouv pi la. Kosa ? La di, jamalak. É sa, sa out ki sa ? Hein ? Sa out ki ? Sa koi ? Sa out ki sa ? Out ki sa ki ? Sa out ki ? Ou lé. Jamalak, té. Jamalak, ou lé. Alor, bon, sa di pa, té, boug néna in gro né jamalak. Ouais, ouais, koman té jenn osi, té di amoin konmsa, mi néna in né jamalak. Ah bon. Ouais, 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 ouais. Sa sé koué ? Hein, sé koué ? Sa sé koué ? Sé ki ? Jamalak, ah bon ? Mais alors, ouais, des fois, il faut pas prendre au premier degré les mots qu'on dit comme ça, hein. C'est vraiment des expressions créoles qui font partie de notre éducation de quand on était un petit peu jeune. Marmay koméla, i ékout pi sa, hein, bien sûr, hein. C'est comme la blague, kan i di, on répète rapidement, graton cuit, graton cru. Répèt azot in kou, va. Ouais, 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 non, mi oz mèm pa, hein. Graton. Graton. Graton, ouais, ouais, ouais. On parle là d'un temps que même les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, hein. Eh ben, il faut avoir 30 ans minimum passé, hein, pour connaître tout ça. Et encore, et encore, et encore, et encore. Hein. Bon, allez, gingembre, là, c'est là. Gingembre, là, c'est. Ah, bah oui, parce qu'on a un bon temps de gingembre. Non, parce que tu sais quoi, je vais faire dans mon dessert, il y en aura. Dans le gingembre aussi, ah, dans mon dessert, il y aura du gingembre. Trop de gingembre, pas bon, hein ? Ouais, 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 ouais. Trop de gingembre. Hein ? Trop d'ail aussi. Pardon, mais pas trop d'ail. Pas trop d'ail aussi, hein. Voilà, donc tu mélanges tout ça. Là-dedans, il y a que les crevettes, fruits de la passion, enfin, oui, et puis kotomili. Ouais, kotomili, oignon. Attends, il y a des oignons aussi, des petits oignons aussi, hein. Ouais, là, un tout petit peu. Hein, pas de sel pour l'instant encore ? Non, pas besoin. Pas besoin de sel ? Non, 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 d'accord, ok. Même pas un petit peu de sel. Tu veux que je mette de la farine ? Non, du tout. Non, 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 fais. Non, non, comme ça. Hein, pas de poivre, rien du tout. Non, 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 pas un petit peu d'anisette dedans ou... Non plus, juste comme ça. Non, pas du tout, alors, hein. Là, il y a tout. Pas un petit peu vinaigre balsamique dedans, non, pas du tout, non, rien. Pas de piment. Ah, mais je pense qu'un tout petit peu de piment, ça peut être bon. Un petit gousse d'ail dedans, non plus, rien du tout. Enfin, je plaisante, hein, je dis ça, ouais, comme ça, parce que... Mais continue, continue. Non, parce que, bah, il y a des gens qui l'assaisonnent à toutes les sauces, mais tu sais qu'il existe autant de sauces qu'il existe autant de personnes sur cette terre. Ouais, c'est ça. Voilà, voilà. Voilà. C'est beau, hein ? C'est joli, hein ? Voilà. Bon. C'est un dessert ou une entrée ? C'est une entrée. C'est une entrée. Ouais, c'est ça. D'accord. Une entrée. Et pour l'apéritif aussi. On peut le mettre au frais. On peut mettre au frais aussi. On peut le mettre au frigo, ouais. D'accord, ok. Comme ça, après, c'est bien frais, ça ouvre l'appétit. Voilà. Assez, je veux pas. On a le coup de main, ouais. Mé konm Obélix, ma tonm dedan pti. Ou tonm dedan pti. Hein. La kuizine ma tonm dedan. Hein. Eh ben, dis donc, hein. É kouto la, i koup konm lam razoir, a la limit, la, mèm si le matin, mi na pa le tan ashté in lam razoir, mi pran kouto la, konmsa, i gingn raz amoin avèk. Ah, ben. Gard sa. Sé kouto in kuizinié. Sé kouto in kuizinié, hein. Bon, oui, ben, dis donc, in instan, pa bezoin mashine, pa bezoin rien, in instan, koup tomat konmsa, hein. Voilà, hein. Néna in not isi, koup tomat, hein, osi, hein. Mé moin, konmsa, ah, ou koup pa tomat tou lé zour, hein. Non, pa koup. Nou plant de tomat, mé solman nou koup pa li. Koup pa li. Sé koup out madam la kaz i koup tomat ? Hein ? Out madam la kaz i koup tomat ? Sé la mashine. Sé la mashine ? Mèt dan la mashine, koup tomat. Mé nou plant de tomat. Ou koné kan défoi, moin, mi fé in bon kari bishik la, mi koup pa tomat a la min, moin. Mèt dan la mashine, la, mi miks ali. Konmsa, na le ji, na tout. Ouais, lé méyèr. Moin, mi trouv, hein, apré, oui, apré, na in kréol ou dé va dir konmsa, ouais, non, sé pa zafèr konmsa i fo fèr, et cetera. Mé apré, ou koné, néna in fason de fèr la kuizine dan l'Est, le Nord, ouais, néna in fason de fèr la kuizine dan le Sud. Voilà. Moin, mi mèt kotomili dan mon kari bishik. Ouais. Hein ? É koman la fé sa dèrnièrman, donk, moin la kri isi, moin, mon noir. Lasasin, ou la fé lasasin. Hein ? Ou la fé lasasin. Moin la fé lasasin. La di amoin, ma mèt kotomili dan mon kari bishik. Ah, la, ou la fé lasasin. Ben ouais. Ah ouais, très bien. Jean-Paul Volnay, i doi retourné. Ah oui, ouais, ouais. La touche finale. La touche finale. Alors, bon, tout à l'heure, j'ai dit qu'on rajoutait rien. Finalement, j'ai menti, on a rajouté un tout petit peu de piment. Un petit peu de piment à l'intérieur. Mais pas de sel. Pas de sel. Pas de sel. Non. C'est bien ça pour éviter l'hypertension. L'hypertension et tout ça. Hein ? Ah ben là, c'est très sain, hein. Ah ouais, c'est très sain, hein. Hein ? Eh ben, parce que le sel, c'est pas bon pour les tensions d'eau et tout ça, donc c'est pas très bon, ça. Ça. Et là, c'est comme un fruit, en fait, hein. Exactement. Un fruit pimenté. Crevetté. Crevetté. D'accord. Et ça, c'est tamarin ? Ouais. Ça, c'est pour out poi ? Poi sitrouy, kabri. Hein ? Kabri. Kabri osi, hein. Donk, ou fé le tamarin pou tout, la, hein, pou lé dé. Ouais. Sa vien in ti pé tranpé. Koné, nou lé oblizé mèt la min dan tout, hein. Ah, ben oui. De tout fason, nou, sa, nou sa pa tourné kuiyèr ni fourshèt. Ah, i gingn pa, i gingn pa. Pi kan in malbar i tourn son tamarin avèk in kuiyèr. Hein ? Ouais. La, ou la fé rousir le sitrouy, sétadir rousir, sétadir kosa ou la mèt dedan, dedan ? Alor, ladan, néna zoignon. Zoignon, lay, zinzanm, oui, silon, oui, kaloupilé, oui, safran, sèl, in ti pé de poiv. In ti pé de poiv. Voilà. Ma pa piman dedan la. Ma pa mèt parske na dé zanfan, tout sa, sé sa. Ouais, voilà, voilà, voilà. Défoi, i mèt in ti grin, mé la, j'ai pas mis. Voilà. É apré, ou la rajout tout out sitrouy, ah, voilà, é in pé d'lo pou kui ali. Voilà. É la, ou lès kui. É la, mi lès kui. Apré, mi mètra mon poi. Le gro poi. Voilà, ke ma déza kui. Et du coup, après, je mettrai mon petit peu du tamarin avec mon kotomili pour terminer. Ça, c'est à la fin. Voilà. À la fin. D'accord. La, ou fé revenir le kabri, la, hein ? Kabri. Hein ? Sé in kabri péi, sa ? Kabri péi. Kabri péi. Kabri i sort Sin-Pièr. Ah ouais, oui. Sin-Pièr. Sin-Pièr. Hein, sa i sort Sin-Pièr. Pli zoli kabri de La Rényon. Bon, ta mi fé in ti kou de shevi. Non, non, bon. Oui. Normal, in malbar. Ah ben, normal, normal. Bravo. Donk la, ou fé rann ali son lo, la, la. Voilà. É apré, ou mèt lé zépis dan in instan, hein. Apré lé zépis. Fo li larg son lo. Fo li larg son lo, hein. É bon. Kotomili la. Ou nétoy kotomili ? Ah oui, mé sa i prop mèm la. Mé sa i prop ? Sa i sort tanpon la. Sort tanpon ? Ah bon, i sort pa Sin-Pièr. Ah non, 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 mé di pa for parske Jean-Noël lé a koté. Non, non, mé non, non, parske di pa for, di pa for. Ali, sinon, sé Sin-Pièr, li, hein. Sin-Pièr dabor, le diaou. Sin-Pièr dabor. Sin-Pièr dabor. Kaloupilé osi. Bon, nou néna osi kaloupilé, mé sé lontan kaloupilé in ti pé sèk shé nou, hein. La, i komans vni in pé vèr, la, hein. Mé avan, té in ti pé sèk, hein. La, shé nou, la boté fèy kaloupilé. Mi voi, mi voi, mi voi. Kaloupilé Sin-Pièr. Ouais, ouais, ouais. É la, kan ou fé revenir ali, ou mèt in ti pé fèy kaloupilé, tout konmsa dedan, hein. É ou pé mèt de sèl, ou pé mèt poiv, ou pé mèt rien, la, hein. Rien. Ke in pé fèy kaloupilé konmsa. Konmsa, li larg son lo. Voilà, in ti pé fèy kaloupilé konmsa. Sa, malbar, i fé, ah, la, i fé kabri. Dan luil sho, ouais, avan, ou toréfié in pé bann grin kimin, silon. Ouais, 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 ouais. Silon, dé, troi ti grin poiv. Ouais, ouais. É si ou gingn, nou néna in ti poigné vindion. Vindion. Le fenugrec. Voilà, fenugrec, hein. On dit vindion, vindion, je sais pas. Vindion, ouais. Ah ouais. Différentes manières, là, ouais, néna plizièr fason de prononser. Exactement. Ouais, exactement. La, ou lès ali rann son. Épi nou va atann in instan. Lé bon, OK. Ah, tanzantan, ou tourn in ti pé, ouais, konmsa. Ou mèt in ti pé d'luil dessous, non ? Dessous, dessous. In ti pé, hein ? Dessous. Sinon, i akrosh. Ah ouais, sinon, i akrosh, hein. La, ou lès ali rann son lo. Lé bon. Le kabri na bonpé de lo. Un petit peu de jus de tamarin en fin de cuisson, hein. Voilà. Hein, ça, c'est le pois citrouille. François, regarde. Hein, comment ça va, toi, François ? Ça va ? Bien, bien, bien. Un grand kari la mizik. Un grand kari la mizik. La mizik. Non ? Gro poi. Gro poi, sé kari la mizik. Hein, ou koné poukoi François i apèl gro poi kari la mizik ? J'imagine. Oui, imagine. Vo mié imazine sa, le poi. Eh, ou koné sa i fé la mizik. Mi koné kosa. Té, mé ou... Ouais, ben, demoun Sin-Pièr, lé bon. Ah, i koné la mizik, sa. Ben, koné sa. I koné la mizik. Alor, Gérald, kosa ou fé èk sa, ou la ? Non, non, mé arash in ti pé koton mili, la. In ti pé koton mili pou mèt dan... Sa apré, pou mèt su kari kabri. Ah ouais, ouais. Mé la, le kabri, pou asézoné, la, li rann son lo mèm, ah, la, li rann son lo, la, gard ali, la. Ouais, ouais, mi voi, la, hein. É ou la dékouv ali, omoin, konmsa, li évapor pli vit, hein. Voilà. Li évapor pli vit, na lo, i sava pli vit, hein. Exactement. Lé bon. É apré, ou gingn bien osi o zépis. Lé bon, alor, François, ou tann manz zoignon ? Moin, mi sa gout in zoignon pou voir si lé bon. Très bon. Sa, zoignon i vien du sud, sa, hein ? Ah bon. Ouais, sa, sé zoignon Saint-Pierre. Hein, pourquoi ? Parce que Saint-Pierre, Saint-Pierre d'abord. Saint-Pierre. Saint-Pierre d'abord. Saint-Pierre d'abord. Parske na rivièr d'abor. Moin la vizit in ti légliz dan lé O, anfin, an Frans, dan la montagn, dan la nèj. Sé Saint-Pierre. Oui. Mi kroi ke sé Saint-Pierre. Ouais. Vréman in ti légliz magnifik. Ah, nou va voir lé zimaz bientôt, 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 bientôt. Sé légliz Terre-Sainte, non ? Épi an parti Bato-Kavèr, an Frans. An Frans, laba, koi. É moin néna in kouzin i abit laba, dan la montagn, koi, dan lé Alp. É, bon, parti Bato-Kavèr, koi. É nou la tonm si in ti légliz, vréman in afèr magnifik. Vréman magnifik. Ah, ouais. Domann si sé pa tro in shapèl laba. Na pa in ti shapèl malbar laba ? Shapèl malbar, ma pa vi. Ma pa vi, ma pa vi. Pétèt la vi, hein. Mé fo imaziné. Mi pansé ke ou té antrin parl de la petite église de Terre-Sainte, de Terre-Sainte, qui est le repère pour les pêcheurs. Mi pa rapèl a monsieur le pêcheur, la. Ouais, ouais. Ke la donn amoin lé zindikasion. Monsieur Wang Minchong. Monsieur Joël Lambert. Joël Lambert. Oui, il disait, l'église, c'est le repère pour rentrer dans le port de Saint-Pierre. Ouais, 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 ouais. Quand il n'y a plus de feu, on repère l'église. Ah bon, é monsieur Lambert la amenn anou dé kari, dé poison rouz ke li la pèshé, la. Des poissons, des vrais poissons. Des vrais poissons. Ke la vni de Saint-Pierre. É de Saint-Pierre. É poisson de Saint-Pierre. De Saint-Pierre, exactement. Des pêcheurs de Saint-Pierre. In instan, nou va voir sa. Ah, hein ? Nou va voir sa. Ouais, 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 in zoli poison, hein. An tou ka, néna lékip i travay dir, hein. Ah ouais, ouais, ben, i travay, hein. Ah. Néna in pé di promié foi i koup tomat. Hein ? La di, néna in pé promié foi i koup tomat. Sé vré sa ? Promié foi, oui, dovan le kaméra, oui. Alé, alé, sé in plantèr tomat, li, hein. Ah bon, dakor. Sé in plantèr tomat, mé promié foi li koup le tomat. Hein ? Ou té mèt ankor koton mili la ? Ben non, koman ? Ou la mèt kèl kantité ? Pétèt nou va pouvoir domann ali si li lé plantèr tomat. Èske sé le plantèr tomat ki fé mont le pri tomat kan Kan na siklone. Tomat, kan, anfin, kan na in pri, mové tan. Kan le pri i mont. Anfin, kan na farine la pli, koi. Kan le pri i mont. Kan na farine la pli. Oubien sé le kaparèr. Fo domann ali. Sé de lo. Sé de lo. Sé de lo i fé mont le pri tomat. Ben, sé de lo i fé mont le pri tomat. Ah bon ? Donk, kan na bonpé dolo, tomat, le pri i mont. Sé sa. Ah bon ? Parske na moin tomat. An fèt, non. Kan la pli i tonm, ben, de lo i gat le tomat. É du kou, na moin, ou rékolt moin, an fèt. É tandi kan na solèy, ben, tout tomat, sé... Oui, mé tomat, sa, tomat plin shan. Mé zot, zot i plant tomat sou sèr. Sou sèr. Non, non, plin shan, nou. Ah, zot plin shan, alor. Plin shan. Ah, donk zot lé pa a labri dé zintanpéri, alor. Apré, lé parèy, kan lé dan la pli, néna tout zafèr konmsa, i amenn dé maladi. Sou sèr osi, ben, néna la maladi. Ouais, ouais. Mé tomat na méyèr gou. Tomat Sin-Pièr na méyèr gou. Ou la form bien out ékip, hein. Ah, ou la bien form out ékip. Sé dé Sin-Pièrois dabor. Ou la vi sa, Sin-Pièrois dabor. Form lékip, hein. Non, ouais, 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 ouais. Ouais, é la, kosa ou la fé mèm avèk le ti gongon, voilà, le ti gongon, le ti rasine, la. Ti rasine de, Sa, sé in vié matant ke la pri amasé. Ouais, rasine kotomili. É la, li sa mèt dan son kabri, ki kui dopi talèr la, avèk solman dé fèy de kaloupilé dedan, hein. Voilà. Ou lash in ti pé dedan é sa i donn le gou. Sé le gou kotomili dedan la. Sé in vré kabri. Le gou été. Ma di, mi manz pa la viann zordi, mé a mon avi, mi sa manzé. Ben, non, mé ma rakont aou. A mon avi, mi sa manzé. Ma rakont aou, moin. Rakont amoin. Non, mé zordi, sé bon, mi pé manzé, mon 10 zour la fini, moin, la. 10 zour la fini. Ouais, zordi, mon 10 zour la fini. Non, mé la fèt 10 zour, i fini pa le promié, le 2. Non, mé avan yèr, kan nou la manz dé ansanm, moin té ankor dan mon fèt, dan mon 10 zour. Té mon 8èm zour. 9èm yèr, zordi, mon 10èm. Lé bon. Lé bon, alor. Lé bon. Lé bon, lé bon. Mi pé manzé, la, zordi. Na fé in prièr pou. Lé bon, ok. Gard sa koman lé zoli. Oh la la, kabri péi, hein. Eh ben, dis donc. In bon masalé, masalé èk zantak, hein. Èk zantak. Ah, ou vien éklèr amoin. Ah ben, la mi oi bien. Mèrsi François. La ou lé pijis, éklérajis. Éklérajis, éklérajis. Dakor, lé bon. Ou té mèt in bonpé tomat la, hein. Bon, nou la di mèrsi Claudine, la amenn tomat pou nou. Ah oui. La parti rod tomat aswar la, parske navé pi tomat. É in ti pé poiv dedan. La, ou la in ti pé poiv dedan. In ti pé poiv dedan, voilà. Le sèl, pou koman, hein ? Pankor. Pankor, pankor, pankor. Fo lès son lo avan, i rann son lo, apré mèt le sèl dedan. É la, i tourn bien in ti pé an atandan, konmsa. Voilà. Dedan. Lay, zoignon, voilà, zinzanm é kurkuma, kurkuma. De la Plaine des Grecs. Voilà. É mi pans a mé kamarad de Saint-Joseph. Pa an poud, hein, kurkuma fré, hein. Le vré, le vré, le pa fé sèk, li la rajout dedan konmsa, hein. Voilà. Bien koman i lé, hein. Bien koman i lé, hein. In ti pé de lay dedan, ou la rajout, hein. Fo pa mèt tro piman. Ou va mèt in ti pé piman dedan. Mé pa grav, in ti pé konmsa. Di pa pèrsone, moin, konmsa, mèm sak i manz pa piman. Non, sé sa. Mèm sak i manz pa piman, li manzra mèm pa. In kari kabri san piman, sé konm in zigo san zay. Sé fad. Sé fad. Fé le kari poison dan le gran marmit la, voilà, alor. Oui. Hein. Konmsa, i gingn bien bouzé. Sé in zoli marmit pou fé in kari poison, sa, hein ? Ouais, oui, alor. Ah, ouais, ouais. Le poison, la fine nétoiyé tout. Pankor dékoupé. Pankor dékoupé, poison. Non, mé mi fé la sos. Ah, ou fé la sos dabor. Le poison viendra apré. Non, parske moin, mi tien omoin a se ke tout le moun i voi la boté dé poison de Saint-Pierre pêchés par les pêcheurs. Exactement. Mé bon, hein ? Normalman, sé... Alé, zot fé zot dé ansanm, hein ? Zot dé ansanm fé le kari poison. Voilà. Lé bon, voilà. Par kont, i fo pa mèt le piman tout de suite. Mé le piman apré, parske na in pé de moun i manz pa piman, hein ? Le piman apré. Le piman apré. Hein, madam, machin, parske na in pé de moun i manz pa piman, hein ? Ok. Ou aranz aou, hein ? Lé bon, va aranz ali parske na in pé de moun i manz pa piman. Hein, mi rogard lot koté laba osi, moin. Ok. Produi. Ah, gard poison la. Sa la fine nétoiyé tout, hein ? Sa, sé dé poison. Ah, na kabo fon, na poison rouz, tout avèk. Néna mèm kabo réyé. Na kabo réyé ? Kabo réyé. Ou sé le kabo Guingamp. Voilà, ou koné pa sa, ou ? Zot i koné pa sa, non ? Alor, kabo réyé. Sa, sé dé poison ki vien de Saint-Pierre, sé dé poison mélanzé. É sé pa fini. Sé pa fini. É sé pa fini. Sé pa fini, nou la mélanzé. Zot la mélanzé. Konm la popilasion de Saint-Pierre lé mélanzé, nou fé parèy pou lé poison. Ah, zot i fé parèy pou lé poison. Nou mélanz. Rogard sa. Eh, zot i vé pa voir lé poison ? Vien voir lé poison, vien voir, vien voir, vien voir. Na di, ba, vien voir lé poison. Vien voir la boté de sé poison la. Ouh là là ! Na vivano osi, hein, sa sé le ti vivano la flam, sa, hein ? Exactement. Ti vivano la flam. Ou koné bien le poison. Eh ben, ékout, ou sé in pêcheur, in pêcheur i koné le poison. In ti pêcheur i koné le poison. Bon, vien voir, vien voir poison, vien voir poison la. Rogard sa, rogard sa, lé pa zoli se poison la. Avèk ou san piman, Coco ? La fine di san piman de tout fason, hein ? Hein ? É, hein ? Lé bon, lé bon. Ou té bon, ou na le kouto ki va bien, rogard la grosèr kouto la, la. Sé in kouto a poison, sa. Kouto amené par Jean-Gaël exprès pou le poison. Eh ben, dis donc, rogard sa. In kou, dé kou, François. Ou la vi kouto la ? Hein ? T'as vu ce couteau ? Je sais pas, hein. J'en veux un pareil, mais c'est pas mon anniversaire encore. Encore une avec les doigts dessous. Non, j'attends mon anniversaire. Hein ? Pou mon anivèrsèr, la poin gayar, anfin, moin. Eh, sé mon anivèrsèr bientôt. Non, la fine pasé mon anivèrsèr, gayar pi la, alor. Non, li konm la vi. Gard sa, pa bezoin bat la min dési, rien du tout la. Gard sa koman. Eh ben, dis donc. Oui. É sa, tout sa lé bien nétoiyé déza. Bien nétoiyé. I rès zis a dékoupé la, hein. Voilà. Voilà. Et mi remèrsi les pêcheurs qui ont contribué à ce beau cari de poisson. Ah, sé zot non, kisa i lé ? Ah, mon ami Jackie, bien sûr, qui a contribué à ça pour le cari, spécialement pour l'équipe de Jean-Gaël ce soir. Voilà. Et pour Kanal Austral, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Hein ? Un joli rouge. Ah, un joli rouge. Celui qui mange, moin, li va gagn in bon morso, hein, juste en deux. Ah, juste en deux. Voilà. In morso solman, la, sé pou li. Voilà, exactement. Voilà, un morceau comme ça, voilà. On aura de quoi manger. François, son kouto i plé amoin. Koté, génial. Gayar, son kouto. Mé, ou pran in problèm, ou dizé, out lanivèrsèr la fine pasé. Mé lé pa grav, sé fini pasé. Ouais. Ou fé konm out kamarad dan la télé dan l'Ouest. Ah, koukou a Thierry, Thierry Araye, Télé Kréol, fé in ti koukou a Thierry. Nou fé in koukou, nou di ali. Parske son anivèrsèr, sé toultan. Ali, li na kat lanivèrsèr dan lané, in kou pou le boss, in kou pou le patron, in kou pou Thierry. Lé bon. Nou fé parèy alor. Nou va fé parèy. Nou fé parèy, nou fé parèy alor. Lé bon la, OK. Viviano toujours, Viviano. Toujours. É kabo réyé, la, kabo zone réyé, la, lé rar sa, hein, lé rar sa, hein, lé rar sa. Momon la di pèsh sa kèlkefoi, papa té pèsh sa souvan, lontan, parske li koné le trou, hein. Voilà. Mé amoin, moin la pèsh sa trè rarman, hein. É la, i fé plézir de voir se poisson-là konmsa sur nos tables, les tables, la table de Kanal Austral, hein. Exactement. Super, hein, le gayar konmsa. Ah. Bon, lès konmsa, la. Oui. Oui, dé gro morso, le morso lé zénéré, la, ah oui, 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 hein. Ce soir, la, ce soir, i donn bon morso. Ouais. I donn pou manzé. La, i donn pou manzé, François, hein. Pa pou gouté. I donn pa pou gouté, la, hein. Lé a l'image de Saint-Pierre. À l'image, généreux, généreux, toujours. Voilà, exactement. Le morso lé zénéré à Saint-Pierre. É sé à Saint-Pierre k'i trouv kabo réyé. Voilà. Voilà. Et les meilleurs poissons, surtout, du sud. Les meilleurs poissons du sud. Bien du sud. Exactement. Exactement. Sa, sa poisson rouge, koman lé gayar, voilà. In ti tartar konmsa, mi manz, hein. Bon, mi kas pa la tèt parske semèn proshèn, mi lé sur la mèr osi, à Madagascar, mi sa manz osi konmsa. Laba, nou néna, oui, nou nora osi. Tartar, poisson rouge, mi sa manzé. Ah oui, nou nora, nou nora. Voilà. É la, le kabo de fon, voilà. Là, c'est le kabo de fon. Ça, c'est le kabo de fon, hein. Eh oui. Le mérou, comme on appelle ça. Exactement. Un peu partout, hein, le mérou. On reconnaît un spécialiste, hein. On reconnaît le poisson, hein. On reconnaît bien le poisson, hein. Ah, bah, écoute, voilà. Hein. Ou mèt in morso la tèt dedan osi. Hein ? É ou kroi tout sa demoun la, isi la, sa manz tout sa la, gard la kantité néna. Eh ben, dis donc. La vérité sortira. Mé lé pa grav, anlèr laba, lé marké pla anporté. Ah bah oui, hein. Non, OK, la. Atann, mèt in bon, oui, oui, oui. Ah, koman nou antour ali, nou dé la, voilà. Oué, kan i ariv la tèt konmsa, i fo antour la tèt. Ah oui. Ah oui, ben. Non, mé di, oui. In i tien, lot i tien. Nou la batay poin lontan avèk poisson. Ah, mi koné, ou la invit amoin. Si moin lavé in kouto konmsa. Ah ben, sé pou sa ma di, oh, mi vé mon anivèrsèr, gard amoin in kouto konmsa. Ah la, oui, la. La, sé in bo kouto. Gard sa, gard sa. Gard sa, gard sa. Gard sa, gard sa, hein. Regarde la beauté. Oui, regarde la beauté de poisson de Saint-Pierre. Oui, mé moin, mi gard le kouto. Ah, regarde le couteau. Gard la. Dé kou konmsa. Zoin isi. Ah, oui. Zoin isi, améto. Hein ? Par kont, la tèt, fo koup an dé. La tèt, fo koup an dé. La fine koup an dé déza, la tèt. Le vivant va koup. Ah, le gro, pétèt, va koup. Oui, oui, le gro nou koup. Le gro nou koup an dé. Alé. La, gard koman nou pèz atèr. Arèt pèz sa atèr, té. Sa kouto. Ah, pèz sa atèr. Arèt pèz. É a koté, ou fé de sos. Voilà. Moi, je fais d'abord ma... Zoignon, zinzanm, lay, le tin. Pou linstan, hein. Le kabri i avans, hein. Gard la. Ou la razout in ti pé safran dedan. Ah oui, la, fo mèt safran. Mèt safran. Masalé, pa ankor, hein. La, ma mèt la poud masalé. Mèt in ti pé la poud masalé osi dedan. Mé voilà, mé ma pa mèt tro, tro, tro. Mèt an dé foi, sa, non ? Dézièm foi, mi romèt in ti pé la. Ouais. Parske fo pa, kan lé jan i mèt tro de masalé, défoi, kabri, le kari i devien sonb. Ah bon ? Na pi in zoli koulèr. Anfin, apré, sé in késtion de gou, hein. Ouais, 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 ouais. Moin, mi èm bien le kari. Néna, dotan ke la, nou pa mèt zantak dedan. Ah, sa mèt zantak in instan dedan, hein. Voilà. La, si ou lès ali kui konmsa, sé de masalé, le kabri, lé bon, hein. Ah, oui, oui, oui. Li kui in instan, hein. Ouais, ouais. Bon, mé atann, ou apèl amoin kan i mèt zantak dedan, alor, hein. Ah oui, oui, oui. Lé bon ? Lé bon. Mé na problèm. Eh, mon tèlié, ékout, sa fé jamalak. Ma gout inn. In jamalak. Ma di, li va mèt sik dan lo pié. Pa posib, li va mèt sik dan lo pié. Na sik dedan ? Dou, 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 dou. Lé dou. Promié foi mi manz in jamalak. En particulier ce matin. Jamalak lé sikré konmsa ? C'est une variété de jamalak. Parske li lé in pé ard, oui, li lé in pé ard, mé sa lé dou, trè dou. Indonésie. C'est un magicien. Ah ouais, ouais. Oui, mais ouais, ah ouais. Ouais. Allez, c'est bon. L'important dans le cari, c'est l'huile. I mank in ti pé safran, hein, li lé in ti pé klèr, hein. Ouais. Sa, safran, hein, égal bronz, sa. Voilà. Tash pa bonpé, mé fo mèt in bon ti pé pou ke li tash. Ah, mi èm kan i tash, moin. Bin, mi èm kan i tash. Hein ? Bon, kan, ou la di amoin, sa vé gout amoin in tash bientôt. Une tache ? Oui, la tache. Ce vin mythique. Ah, le vin. Ah ben, écoute, dès que moin néna in boutèy, mi apèl aou. Dès k'ou néna in boutèy, apèl amoin. Ouais. Lé bon, mi koné pa kisa ant nou dé sa va oir in boutèy an promié. Hein ? Mé bon. Mé nou, i fodra nou atann lontan pou oir in tash kan mèm, hein ? Na oir, na rodé. Na rodé. Na rodé, na rodé. É i paré k'i fo lé asimilé a in asosiasion, i fo koné demoun, nou lé dan in klub, hein. Ma trouv in shomin. Ou trouv in shomin ? Ma trouv in shomin. Ouais, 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 lé bon, la, trouv in shomin. In ti pé de sèl dedan, parske ou pé pa mèt de sèl osi dan lo kari, hein. Non, mé kan i moud. Ouais. Ah, kan ou moud, ou la moud avèk in ti pé de sèl osi ? Non, mi moud pa de sèl. Ou moud pa, zamé avèk sèl. Ou razout de sèl apré, hein. Voilà, parske tu sais quoi, i di sa bouzi le kouto du moulin. Ah bon ? Non, le gro sèl, non. Gro sèl, non ? Non, gro sèl la, i fo pa mèt dan lo moulin. Fo pa mèt dan lo moulin, parske sa bouzi. Mé la, sa la mix lo tomat, la. On mixe un peu et... É in ti pé lé antié. Ouais, parske lo tomat lé in pé dir. Mé in pé tomat sou sèr. Parske lo tomat la, la sé ali tro for dan lo bra de kèlkin, sa, non ? Sa, ou mèm, mèm la sé ali. Ah, moin, moin, la sé ali. Ah bon, sa sé Claudine, la pa ti tomat laba, la mèm pa isi. Ah, Claudine, arèt sèr tomat la, hein. Claudine la di aou arèt sèr tomat la tro for. Tomat lé sou sèr. In ti pé de poiv dedan, parske ou mèt pa piman dedan. Hein ? Ou va mèt piman in ti pé a la fin pou in moun, la, machin, isi. Oui, voilà. Apré, kan fine tir in pé pou sak i manz pa piman. Ouais. Parske néna kèlk pèrsone lé sansib o piman. Hein ? I tir avan. É apré, i mèt piman apré pou in ot parti. Mé sé konmsa mèm i fé dan lo restoran. Voilà. Kan i demann aou si ou kari poison, i vé avèk piman ou san piman. Sa fé sa, sé koi sa ? Sé koi sa ? In ti pé miskad ? In ti pé. Ou mèt in ti pé miskad dan... Toujour in ti pé miskad, in ti pé jirof. La ou té vé mèt sa an sekré ou la ? Ma ariv a koté ou, hein ? In ti pé miskad. Ah ouais, ouais, ouais. É sa i donn in ti pé lo gou. Eh ben, donk, François, ou té koné ou ? Mèt miskad dan, oui, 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 dan lo kabri masalé. Sa demoun i sort Sin-Pièr. Sa demoun dan lo sid, sa. Dan lo sid. Sin-Pièr dabor. Sin-Pièr dabor. Sin-Pièr dabor. Oui, mé sé pou sa, mé isi, Sin-Pièr dabor. Parske lo slogan de Jean-Gaël Landa, sé Sin-Pièr dabor. In ti pé de jirof osi dan lo masalé, alor, hein ? Voilà. Lé bon, alor. Hein, ou fine testé, lé bon. Ah ben, sé pa mal testé, ma la apri avèk mon granmèr, avèk la sèr mon mémé, avèk tout lo moun. Ah, dakor, alor. Lé ansestral. É dan la fami. É sa i vé dir kékshoz, i vé dir ke zot la, zot lé né de nouvo, zot vien nèt. Apré, tout lé gou lé dan la natir. Ouais, ouais. Hein, é la kuizine, na mil fason de fèr la kuizine. Lésansièl étan de fèr de la kuizine avèk du kèr. Exactement. Sa, sé inportan. Exactement. É sé sa i fé la diférans. Bien sûr. Bon, nou va gouté dan in instan, mé a mon avi, li na lèr trè bon. Alé, mésyé Nassibou, sé ou ki na la lourde charge de planté lé zantak é de mèt lé zantak dan lo kabri. Ouh là là. An tou ka, la, mi koné pa kisa lé grène lé zantak, parske sa, i fo du tan, hein. Ah oui. I pran lo tan, sa. Non, lékip la dsi. Non, lékip la dedan, dèrièr la. Sa, lékip dèrièr la. Non, lékip dèrièr la, hein. Lékip Saint-Pierrois, dèrièr la, hein. Ou koné pa, pou gagné, fo travay an lékip, hein. Ben oui, ouais, ouais. Eh, koman, Jean-Gaël, sa, ouais, seul, on va loin. Seul, on va loin, mais ensemble, on va plus loin. C'est ça, exactement. Non, seul on avance. Seul on va vite. Ouais. É ou koné ki la sité sa ? Non, sé in provèrb afrikin. Ah bon ? É sé Aimé Césaire ki la sité sa. Seul on va vite, ensemble on va plus loin. Anfin, li la pri sa pou amenn domoun èk li. Oui, Aimé Césaire, oui, li èm sité sa, hein, mé an fèt, sé in provèrb afrikin, hein. Donk, la soush, on sé pa, parske moin, ma fé dé reshèrsh la-dsi, moin. Ah bon ? É ou la pa trouvé ? Non, i di ke i trouv pa ki la ékri sa a lorizin, parske... Demann ChatGPT. Non, mèm ChatGPT, i konpran, i di koi ? Ma la fine fé. Ma fé tout. Ah, ou fé ChatGPT oubien Jacques GPT ? Mi fé Jacques, moin. Sé Jacques ki la pété. Jacques ki la pété. Alor, ah oui, avèk lé, Té, mé ladan, sa i doi èt bon, sa, in masalé kabri avèk zantak dedan. Granmèr té fé sa. Voilà. C'est un souvenir de son cari du dimanche. Elle a été fait ça. Ah là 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 là. Mais ça va être très bon, mon ami. Il est très important d'honorer ses ancêtres. Exactement. Parce que banna la apri anou. Très, très important. Exactement. Et je suis très attaché à ça. Eh ouais. Comme des milliers de Réunionnais. Ouais, ouais. C'est joli, hein ? Là, on rajoute de l'eau dedans. Voilà. Et le cabri, ça, il faut laisser cuire, ça, hein. Voilà. Là, ça lé kui apré, hein. Comme c'est cabri pays, il faut laisser cuire. Faut cuire, hein. Bon, nou néna à peu près 1 heure de cuisson, là, hein. Même pas. Pas trop dur. Pas trop dur. Hein. Té bouk shèv, sa. Bouk, bouk. Bouk. Dan le sud, zot i èm bouk, zot, hein. Ah oui, mé tanzantan, in ti shèv osi, lé bon osi. Oui, ouais, ouais. La viann lé pli tann. Ouais, ouais, le shèv, la viann lé pli tann, hein. Voilà. Mé le bouk na plis de gou. Na plis de gou. Néna dé jan i èm moin. Ouais, ouais, ouais. Parske lodèr lé in ti pé pli for, hein. Mé ou koné, Malbar i préfèr bouk, li, hein. Mé si ou manz kabri. Ah, ouais, ouais. Si ou manz kabri, ou manz in bouk, hein. Fo manz in ti lodèr kan mèm. Voilà. Si na pa le ti lodèr, lé pa bon. Exactement. Sa lé konm la politik. Si na pa in ti lodèr. Édouard Herriot. Édouard Herriot. Oté, ou lé batab la-dsi. La politique, c'est comme l'andouille. Faut que ça sente un petit peu la merde, mais pas trop. Pas trop, pas trop. Exact. Ça, c'est une sauce de tomate qui cuit. Ouais. Une sauce créole, hein ? Ouais. Ouais. Quelle différence entre une sauce pour un poisson, une sauce pour un cari de viande, une sauce pour un rougail saucisse ? Il n'y a pas trop de différence. Moi, pour moi, c'est la même chose. C'est la même chose. Soit tu mets un petit peu plus de tomate, soit tu mets un peu moins de tomate. Moins de tomate, hein. Et le gingembre, l'ail aussi compte un petit peu. Dans le poisson, on met un petit peu plus d'ail, non ? Un peu plus. Un peu plus d'ail, hein. Un peu plus d'ail et gingembre. Voilà, un peu plus d'ail et gingembre pour le poisson, hein. Ça, c'est le cas là, parce que là, c'est vraiment une sauce pour le poisson. C'est pour enlever Hein ? l'odeur de la mer, là. Ah bon ? C'est un peu ça. Ah, d'accord. C'est-à-dire le cru, donc, ils mettent un peu plus d'épices. Ils mettent un peu plus d'épices. Ils mettent plus d'épices. Voilà. Un cari poisson sans épices, c'est pas un cari poisson. Mé bien sûr, lé fad, li, la, hein. Ah, é ou koné, tout lé zépis k'i mèt andan la, sé dé médikaman. I èd nout kor à tenir droite. Ouais. Hein, sé pa pou rien ke nou mèt lay, zinzanm é tout sa ladan la. Mèm lé zoignon, li lé inportan. Nout fami la mont anou mèt zépis kan i fé kari. Voilà, hein. I raz pa zépis, kari pou mèt, i mèt. Banna mintnan i fé in gran pla sur kurkuma, di le safran, le kurkuma lé bon. Ah, nou, dopi lontan nou manz sa, nou. Nou manz sa, bien sir, nou manz sa. Ben oui, dopi lontan nou manz kurkuma, nou. Pa rienk zordi nou koné sa. Ah ben oui, nou, lontan nou koné sa. Ah oui, oui, bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Ou la vi ti loto, banna la, oui, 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 sa, la filmé an Frans. Souvnir mon papa lontan. An Frans, li la vi sa. Lé marké Nasibou sur ti loto. Ah oui. Eh, sa an Frans, li la vi sa, dan in ti restoran. Ah oui ? Eh ben. É la, ou rajout in ti pé pèrsi dedan. Voilà. Sé pèrsi, hein ? Pa kotomili, hein, pèrsi, hein ? Ke de pèrsi. Ke de pèrsi. Sé sa i donn le gou. Sa i donn le gou. Sa, sé le ti plis, le ti plis, hein. De Jean-Gaël. La, sé si afinité, la, hein. Voilà. Ah, sa, sé si afinité, hein. In ti pinsé miskad. In ti pinsé miskad. Mèt, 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 mèt. Ouais, ouais. Li i èm son miskad. Li i èm, li i èm. Li i èm son miskad, li. Voilà, voilà, voilà. É i mank pa, ouais, in pé le rom ? Ah, rien, rien, rien. Ah, moin, koné kosa mi rajout dan mon kari de poison, mi donn in ti sekré. Hein, moin, mi rajout in ti bouyon de poulé de tanzantan, moin. Ah bon ? Ouais. I donn in gou, i os in ti pé le gou de la sos, sa. Hein ? Kan i mank in ti pé zépis, la, sé le bouyon de poulé i redonn avèk tout sa sos. Et un autre secret, mets une petite cuillère à café de fumée de poisson. Ah. I vann le fumée de poisson déjà déshydraté. Oui, i vann, i vann, i vann. Mé la, isi, ouais. In ti kuiyèr kafé raz, hein, très salé, ça. Ouais, ouais, lé trè bien. Sé dé exhausteurs de goût. Exhausteurs de goût. Voilà, exactement. Et surtout, il renforce le côté très marin, très iodé du cari poisson. Voilà, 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 voilà. É sé ou ki gout. Ah, sé ou ki gout. Ah la la, larivé, lé zafèr. Ah la la, lé zafèr. Andan lé la. Koman sa ? Poisson Terre Sainte. Sa, sé poisson Terre Sainte. In ti morso, pa in ti morso. Bon, néna pou in bout tan la, parske néna in bon ti pin dan la. Oui, mé pou moin bien. Mettons les gros morceaux d'abord. Voilà. De tout fason, apré, ou mélanz. Moin mèt dedan, ou va voir, on va la fé. Hein, i fé mal out min, sa, grosèr, tout la. Bon, mésyé Nassibou. Hein ? Na labitid, na labitid. Non, ma lès Nassibou fé. Voilà, ou pé pa arivé, Vanessa Paradis, ou, Vanessa Paradis, konmsa, si na gro bra, sé parske li la port son zanfan pandan lontan. Mé tout demoun, madam, i port son zanfan, la pa gro bra. Ah ben, la pa gro bra, moin. Ben non, pa gro bra, ou, voilà, voilà. Ou la déza vi lo bra ke Vanessa Paradis, ou ? Lé parèy in zanimèt. Ben, anfin, mi plézant, hein. Koukou à Vanessa Paradis, hein. Fé ali in ti koukou, hein, mèm si li antann pa nou, hein, pa grav, hein. Oui, Vanessa Paradis. Vanessa Paradis. Voilà. Sa la fé rèv demoun, sa. Joe le taxi. Sé sa. La di konmsa, si la gro bra, sé parske li port son zanfan dopi trè lontan. Ben, pou lé zom, mi di pa parèy. Si ou na gro bra, sé pou in ot afèr. Ah, pétèt, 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 pétèt. Sinon, nou refé in sos. Eh, i fo refé in ot sos. Sinon, nou va krazé. Ouais. Èske i fo fé tout ? Non, kan ou ma... É apré, èske lé oblizé fé tout ? Èske lé oblizé de kui tout ? Hein ? Ah, ben, na pi. Parske sa, la, sé pou nou, hein, pou tout le moun lé la, hein. Mé se soir, la, sé... Mé se soir, la. Non, ben, si, i mèt in ti bout ankor. Mèt in ti bout ansanm an plis, hein. Mèt ankor dé ti morso. Ouais, dé ti morso an plis. Apré, hein, mèt lo kabo réyé, la. Mèt kabo réyé. Kabo réyé. Mèt kabo réyé. Ah, mèt bann réyé, la. Voilà, sa kabo réyé, la. Oui, la. Ah, lé la, li, kabo réyé. Kabo réyé. Voilà, li kashèt, li, in pé tomat, lo kabo réyé. Gard dosou, gard dosou. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, la, sé... Mèt pa la tèt dan lo bok. Mèt pa la tèt, pèrsone i manzra pa la tèt osi. I manz la tèt. Ben, néna déza dé, troi tèt ladan, sé bon. Ben voilà. La tèt rouz, la. Alé, mèt lo rouz. Bon, lé bon ? Alé, lé bon. La, la, si, la, parske va... Ouais, sinon sé gaspiyaz. La, nora, nora asé. Oui, parske avèk lo kantité d'moun néna isi, la, sé... Mèt dan sashé, mèt dan frizidèr. Lé bon, va mèt ali, va konzèl ali, oubien va ramené. In ti pé dolo dedan. Omoin, konmsa, li kui bien dan sa sos, hein. Voilà. Hein. Dakor, alor. Lé bon. Lé zoli, hein. Non, mé ou la vi lo kordon blé, sé madam Nassibou. Ma vi madam Nassibou, kordon blé, hein. É komi d'kuizine, sé mésyé Nassibou, a koté. Di pa tro for. Di pa tro for. Voilà. Kosa li lé antrin dansé konmsa la ? C'est la danse des poissons. Point, point. Non, c'est pour éviter que le poisson, le cari poisson s'écrase. Ouais, voilà. La, i tourn pi, i tourn ali, i tourn ali solman. Par kont, la, lé bonpé ti bèl pou, san piman. Ouais, voilà. Marie-Line, Marie-Line, tiens. Marie-Line. Marie-Line, la, i fo tir in pé san piman. Vien, vien, é apré, rajout lo piman dedan, apré, pou lo rès. Tiens, san piman. Ou mèt dan lo ti la, la, pou san piman. Parske i fo fé in ti, la, ou mèt in pé piman dan la sos konmsa, ou mélanz ali. Voilà. É apré sa, aroz ali dési. Sa, sé pou évité de krazé lo poison, hein. Voilà, parske sinon, apré, la. Ouais, ouais. Apré, kan ou sekoué ali, ben la, Jean-Gaël lé la pou sekoué lo poison, hein. Jean-Gaël, sekoué-moi. Ou va sekoué ali, hein. Sekoué-moi, sekoué-moi. Voilà. Konm Orangina. Voilà. Hein, voilà. Alé, bon, marmay. Ouais, ouais. Alé, Francis, alé. Sé Chanassin ki tourn. Francis Chanassin ki tourn, hein. Fé tourné, Francis. Fé tourné, fé tourné, fé tourné. Mélanz bien lo piman dedan, hein. Marmit i tourn, mé pa tro. Lo piman i désann, Francis. Énergie. Énergie. Ou préfèr itiliz la kuiyèr, ou ? Ouais. Hein ? Mé avèk sa, ou kraz pa lo poison, hein ? Non, mi kraz. Ouais, rodépoz, Francis. Alé, bon. Voilà. Mèrsi, Francis. Jean-Gaël, ou ti moush. La, ma fine mèt piman dedan. Ou la pri in pé san piman, oubien non ? Ah si, san piman, lé la. San piman, lé la. Hein, sa, sé san piman ditou, hein. San piman. San piman. É sa, sitron du verger, san piman. Voilà, voilà, exactement. Hein ? Voilà. É donk, ou kouv ali apré, hein ? Ouais. Sé ankor in ot téknik ankor, sa, alor. Hein ? Konmsa, si lé jan i èm pa, i anlèv, i zèt, tu vois. Ah, ouais, omoin konmsa, na rienk lo gou, la poin la parti vèrt. Tout trouvé. Voilà. Bon, nou fé in ti koukou Toto. Ah, ben, ok. Toto shé nou, parske Toto osi i fé konmsa shé nou. Toto, koukou. Alé. Eh ben, domaz, i sra pa la se soir. Oui, ben, ce soir, c'est un peu particulier, tout ça, voilà, parce que normalement, c'est pas ce soir-là que nous, nous fait l'habitude habituelle, la cuisine habituellement. D'accord. Donc, d'habitude, on est là, mais ce soir, exceptionnellement, nous avons fait une cuisine pour Jean-Gaël, hein, mais c'est pas notre jour habituel. D'accord. Voilà, c'est pour ça que vous n'êtes pas là. Ben, écoute, on les embrasse très fort. Voilà, d'accord. Toto, Calix, Malo, toute l'équipe. Toute l'équipe. É bon. Li avans toujour, voilà. Hein, ou mèt in ti pé tamarin dedan la ? Ouais. Voilà. La fine mèt ? La mi pa mèt ali. Sa mèt ali la, hein ? É néna ankor in pé de kuison a fèr parske la, i fo ke li rann in pé ankor son lo, parske néna ankor lo, hein. Ah oui, oui, oui. Ouais. An fèt, pa konpliké, ou rann kont kan li lé bien kui la. Kan ou gard lo bann zo la mèt dedan la. La fine sorti la shèr. Blan la. Ouais. Sa pa yé, bon. Voilà. Voilà, sos tamarin arivé. Sos tamarin arivé ? Marie-Line, on met tout là ? Ah non, pas tout. Ben attends, on va pas faire comme ça. Atann, li vien. Ah, là, ils mettent la, ouais, sé la tro, hein. La sauce tamarin. In ti pé konmsa. La sos. Parske si ou mèt tro, li lé tro asid, Jean-Gaël, hein. Si ou mèt tro asid. É si ou mèt pa asé, é ben, i mank ali son ti gou. Sé sa. Masala. Sa sé lo sekré. Ah, sa sé lo sekré, hein. Gout in kou. La, li doi èt bon. La, li doi èt bon. Alé. Ah, i fo mélanzé avan. Voilà. Donk, Jean-Gaël, pou li mélanzé. Si tu vois qu'il manque un petit goût, tu mets encore un petit cuillère. Mais normalement, après, il suffit. Sé pa tro, hein. C'est moi le goûteur, Jean-Jean. Faut que le goût bon. Sé ou lo goutèr ? Ah, mé lé vré. Moi, le goûteur, après, il me dit aussi, bon, bah. Moin, an zénéral, mi gout zamé, zamé, zamé. Ah ouais. Moin osi, lé rar. Ah, mé sé in tor, non, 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 i fo gouté. Fo gouté. Ah, i fo gouté mèm. Fo gouté. Oui. I mank ankor in ti pé de kuison. Ah, i mank ankor. Ah ouais. É la sos, néna asé de sèl, néna, tout lé bon. Konmsa, gard la sos, hein. Nou gard la sos mintnan, hein. Voilà. Ma di osi la sos, sé bon. Hein ? Poik pa ou, hein. Poik pa ou, hein. Bril pa de boush, hein, koi. Nou koné, nou koné. Ah. Pétèt lo tamarin, moin. Ah, li kuizine pa. Mé li koné kosa i fo mèt an plis, kosa i fo mèt an moin. C'est le goûteur. Le goûteur de César. Ah, le goûteur de César. Parske César lavé son goutèr, hein. Ah oui, forcément, ouais. Li la tué lé troi goutèr, li, hein. Pas fait cadeau. Li la pa fé ésprè, mé li la tué lé troi goutèr, hein. Ah oui. Sa i mèt, Jean-Jean. Ah ben, de tout fason, ou mèt pa de piman, non. Hein ? Ou mèt pa de piman, la. Non, ben, ou mèt pa de piman, non, ou mèt pa de piman. Non, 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 piman. Ouais, ouais. Non, non, non. Yo, la fé in bon sos. Mé sa li di pa, sé ke li arèt in piman ladan. Èl di konmsa, li konsoi pa in masalé kabri si na pa in pé piman dedan, hein. Hein ? Li rajout sa, mi souk la. Ma la vi solman, ma la vi, lé a la télé, de tout fason, li pé pa nié, hein. Ni vu ni connu, ça passe pas. Ouais, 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 èl la di konmsa, in masalé kabri san piman dedan, i égzis pa, sa. Sé in ti grin, ou di amoin, in ti grin, ouais. Hein, ma gout in ti bout lo grin, alor. Lo grin zantak, hein. Ah, i mank la kuison. Ou na rézon, i mank la kuison. I mank de kuison. Moin, si mi trouv i mank in ti zafèr. Ben, François, mèm lo san piman, la droi a son pèrsi, hein. Eh ouais, c'est un vrai cari de poisson dans tous les sens. Vrai cari de poisson, voilà. On l'enlève. On couvre. Voilà. C'est bon ? Oui, couvert. Sa mèm mi atandé. Merci bien. On peut mettre là-dessus même, c'est chaud. Oui, c'est pas grave, hein. Voilà. Voilà. Là-bas. Bah, écoute, viens. É la ou sa fé out bonbon ? Non, la, li sa fé son truc. Son truc, sé koi ? Moi, je vais réchauffer un peu de sarsi. Ah, un ti pé de sarsi pou in apéro, la. Pour l'apéro. Hein, d'accord, alors. Voilà. Apré, sa fé in kagnason. Alors là, ben, kosa ou fé la ? Là, comment te dire, je donne un coup de chaleur au sarsi. Ah ouais, ou la prépar lo sarsi, é la, ou donn in ti kou de shalèr. Un petit coup de chaleur, comme ça, ça donne un croustillant. Ah, d'accord. Mi sanm sa kas mon karèm, moin, la, zordi. Belle couleur. Voilà. Ah ben non, fais-nous honneur quand même. Hein ? Fais-nous honneur quand même. Oui, lé bon, mé pa in zour apré. Lé bon. Et après, le carême, c'est le carême. Ah ben. Mais bon. La lèr bon sa, hein. Eh ben. Ben, kosa ou fé la ? Payason. Payason. Kosa néna ladan ? Hein ? Payason. Là, j'ai mis l'eau à bouillir. Oui. Après, j'ai mis du gingembre. J'ai mis un petit peu de cardamome. J'ai mis de la vanille. Là, on va laisser bouillir un petit peu. Après, on va rajouter le lait. Et c'est quoi le truc blanc que tu as mis là ? Ça, c'est du sagou. Mais c'est Sagou ? comme, ouais. Ah ouais. C'est comme le tapioca, en fait. Ouais, c'est du tapioca. Et ça, ah ouais. Alors ? Pas de sucre dedans ? Pour l'instant, non. Parce que si tu mets le sucre tout de suite, ça va faire une pâte. Ah, d'accord, d'accord. Et le zafèr i kuira pa. Et il faut toujours tourner, tourner, tourner. Tourner, tourner. Ah ben, premier. Fo pa i kay. Ah, d'accord. François, la tout suivi, ou konpran, hein ? Mais ça devenir un spécialiste du kayason. Kayason. On met un peu du raisin aussi, raisin. Un peu de raisin, oui, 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 oui. Raisin sec, hein. Raisin, coco, zamande. Coco aussi, ben. Ouais, i komans a koagilé, hein. Tu vois ? Mais pourquoi i koagil konmsa ? C'est à cause du sagou, ça ? Voilà, parce que ça fait un peu comme le manioc. Ouais, ouais. Et là, on rajoute un petit peu de lait. Le lait. De lait, hein. Le lait Piton des Neiges. Ah oui. Ça, c'est un vrai lait, ça ? Ah oui. Ah bon ? Tant qu'à faire, on fait pas semblant, hein. Hein. Et beaucoup, hein. Il faut beaucoup de lait, hein. Eh ben, dis donc, vous avez vu ça, hein ? Excellent. Hein. Ça donne envie d'avance. Ah ouais, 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 ouais. Et c'est typiquement indien, ça, hein ? Oui. Ah ouais ? Ça, oui, ben. On donne ça dans les cérémonies ? Voilà. Ah ouais. C'est après une cérémonie, kan fine bien manz kabri, tout ça, là. Ouais. I donn aou sa pou fé digérer un peu. Ah, d'accord, c'est pour ça qu'il y a beaucoup de lait à l'intérieur et tout ça, hein ? Ah ouais. Les Indiens appellent ça sagou, mais c'est la semoule de manioc, hein. Voilà. Ah, qu'on peut trouver dans grande surface un petit peu partout, hein. Oui, ben. Ouais, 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 ouais. Maintenant, mais avant, tu trouvais que chez les trucs indiens. Ah ouais. Maintenant, tu peux trouver chez... Alors, il faut pas confondre poudre de manioc et semoule de manioc. Ah oui, c'est différent, les deux, hein. Là, ça fait comme des petites boules. Voilà, ouais, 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 exactement, hein. Ouais. Je vous mets dedans ? Non, mais bon, voilà. C'est bon, parce que regarde ça bien, hein. Regarde ça. Et lé long, sa, hein, il faut attendre, attendre, eh ben, c'est long à cuire, hein. C'est long à cuire, hein. Ah ouais. Ah ouais. C'est pas... Et ça, c'est quoi, ça ? Ça, c'est des amandes filées. Oui. Ça, c'est de coco râpé. Coco râpé. Oui. Et raisin. Et raisin sec. Mais dis-toi bien, au temple, i donn aou sa, i mèt pa tout sa ladan. Ah bon, i mèt ke raisin ? I mèt ke raisin, c'est tout. Trop cher. Ah bon ? Ouais, là, on veut dire, temple, bon, temple malbar, pa tro larzan ? Non, mais fait en grosse quantité, tu comprends ? Ah ouais, donc on met qu'un seul produit. Non, i mèt plusieurs produits, mais i mèt pa tout le sachet. Ah. Voilà. Non, mais c'est vrai que, après, moi, mi èm bien kan néna in sèl produit. Hein, moin, mi té manz sa o tanp laba, hein. Ouais. Mé mi èm bien ke rézin, hein. Parske mi lé abitié dopi lontan avèk rézin, donk du kou, mi èm bien le rézin. Ben, parce que t'as pas mangé avec autre chose, peut-être. Ah oui, ouais, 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 ouais. Maintenant, on connaît, il arrange un peu les affaires. Té in pé platonien. Hein, moin té koné in sèl zafèr, moin té koné pa ot shoz. Ouais. Là, tu vas me mettre un peu de coco. Voilà, comme ça, je peux mélanger vite fait. Voilà, comme ça, mélange. Coco. Ça, c'est coco. Ah, li kay vit, li koko, ouais, hein. C'est un paillasson. C'est un paillasson, c'est pas un riz au lait. Là, maintenant, les raisins, hein, raisins secs. Voilà, c'est ça. Voilà. Ou di sé paillasson ou kayason ? Paillasson. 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 Pa kayason, hein. Non, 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 parske moin té fé in ti koukou a tout la fami Kayason, mé sé pa kayason, sé paillasson. C'est bon, c'est bon. Paillasson. On va mettre un petit peu d'amande filée. É pa pou ésuiy pié dedan, hein. Hein ? Ésuiy pa out pié dedan, hein. Paillasson. Bon. Et là, les amandes, là. Des amandes à l'intérieur. C'est ça. Voilà. Mais c'est un plat de luxe, ça, hein ? Voilà, c'est bon. Là, c'est bon. C'est bon. Et là, on tourne, on tourne. Et on va remettre un petit peu de ça. Un petit peu de... Ça, c'est quoi ? Cardamome. Cardamome dedans. C'est qui fait le goût de la chose, quoi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. Ah ouais, ou mèt bien, hein. Fo donn ali in, hein, deuxième fois, première fois, c'est au début. Au début. Hein, et là, deuxième fois, cardamome, hein. Et après ça, là, on mange chaud ou froid, ça ? Comme tu veux. Tu peux manger tiède, tu peux manger froid. Ah bon, d'accord. Et attends, non, pas un truc que moi, mi rajoute dedans, que les gens, ils mettent pas. Ah bon ? C'est quoi le secret ? C'est du beurre doux. Un petit morceau. Ah, du beurre doux, alors, à l'intérieur. Voilà. Pour coaguler encore plus le truc. Le goût, il cuit plus le goût du... Tu vois, il cuit plus avec le beurre. Tu sens pas trop le goût du sagou, en fait. Ah bon ? Et ouais, voilà. Le beurre doux. Une fois que le feu est éteint, c'est seulement avec la chaleur que le beurre va fondre à l'intérieur de tout ça, hein. On a rajouté un peu de sucre dedans, hein. É ou di amoin ke kan ou fé pou la sérémoni, ou gout pa. Donk, koman ou fé pou konèt sé bon ? Ben, parce que tu vois, d'après le sachet, le sucre et tout ça, on connaît. Ah bon ? Se base sur la quantité. Sur la quantité. Et pour deux sachets comme ça, par exemple, tu vois, le sachet là, ça fait 1 kilo. Ouais. Il faut 1 kilo de sucre. Ouais. Et après, il te faut quatre ou cinq briques de lait. Ouais, ouais. Quand même. Donc, il y a une recette, alors. Parce que ça, il gonfle, ça. Il y a une recette. Une vraie recette. Mais moi, mi fé au pif. Au pif. Ah bon. D'accord. Mi fé au pif. Ça, c'est quoi, ça, hein ? Alé, on tourne plus, on met ça juste pour... Cardamome. Cardamome, hein. Cardamome. Voilà. C'est juste ça. Alor, ou san parfin, la ? I san bon, i san bon. I san bon. I san malbar in pé, non ? I san bon. Ah, i san bon, la. Ah. Ça va ? C'est bon ? C'est fait. Voilà, on tourne un petit peu. Mèt out min konmsa, mi fé gout aou. Un petit peu chaud, seulement. Ouais, c'est pas grave, sa, mèm malbar, sa. Voilà, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Oui, bon, lé sho. Ah, moin, pa malbar, moin. Lé bon. Lé bon, mèrsi. Lé bon. Le morso, le koko dedan, i donn bon gou, hein. Le koko i donn bon gou. Ah, ou la mèm malbar, ou ? Non, sé malbar frodé, hein. La. Lé bon. Ouais, papa, maman, malbar. Bon. Top. Ouais. Top. Super. Le gou lé bon, pa bon ? Lé bon, lé bon. Nou la gouté, lé bon. François, ou la gouté, lé bon ? Lé bon ? Ben, lé bon. Ok, alor, mèrsi bien. Ah, ben, pa de koi. Le kabri lé bon, lé kui, ou mèt in ti pé kotomili dési. Ah, voilà. Kabri i marsh avèk kotomili, sa, hein ? Voilà, toujours. Tout masalé i marsh avèk kotomili. Tout masalé i marsh avèk kotomili. Donc, on va dire en français de la coriandre fraîche. D'accord. Bon, voilà. Là. Voilà. Donc, nou pé pasé a tab alor mintnan, hein ? Ah, là, oui. Hein ? Parce que tout est prêt, là, hein ? Voilà. Une spécialité de ma grand-mère. Ok. Alors, comment c'est ? La petite entrée de Maître Lucie Kerachni, là, qui est venue de Saint-Pierre, ouais, pour nous préparer sa petite entrée à base de fruits de la passion de Saint-Pierre. Ah, ok. Excellent. Super. Avec piment et sans piment, hein ? Avec piment et sans piment. Ouais, ouais, ouais. Hein ? É ou lé o masalé zantak. Ah oui. La première fois mi voi sa, mi antann sa. Mais lé pa mové, hein ? Très bon. Très bon, hein ? Lé bon. Coco, i paré ke le bann liane lé dedan la, sété solman pou Tarzan, sa pa pou ou. Mé li la bien koi. La ni kou. Li la fé la régène. Li la fé, ah ouais, d'accord, ok. Tarzan, le Jack, sa. Voilà, c'est qui le Tarzan, c'est qui le Jack. Ah oui, poisson. Avec persil par-dessus. Avec persil. Ouais. An fèt, néna pèrsi la anvoy amoin in klip. Ouais. Mi koné pa si fo anvoy pou. Ah bon, koman i lé, son klip ? Li lé fé a Madagascar. Ah ouais ? Anvoy toujour. Par lékip malgash. Ouais, anvoy toujour. Mé mon noir, anfin, bon. Lé bon, ok. À toi. Lé bon, ok. Hein, la lèr trè bien, hein ? On dirait, oui. On dirait. On va goûter, là. On va goûter, on va goûter.